Audru osakonnakeskuse juhataja Priit Annus. 4 aastat uues koosluses hakkavad lõppema. Mida see periood näitas Audru puhul? Sest me ei saa üle ega ümber sellest, et öeldi tol korral, et Audrul ei oleks olnud vaja üldsegi mitte Suur-Pärnuga ühineda. Jah, kuigi see on, et meie rahvaarv oli toona ja on ka täna üle 6000, et meil ei olnud iseenesest kohustust liituda, aga me kaalutlesime seda pikalt volikoguga ja see pikk nägemus, pikem perspektiiv näitas ikkagi seda, et üksinda on raskem tulevikus toime tulla ja arendada kui seda ühises suures koosluses. Aga ka see esimene ühinemisaeg on väga õpetlik olnud selles mõttes, et ega me ju ei teadnud ühinemishetkel, mis sellest välja saab või kuidas see ühte sulamine hakkab toimuma. Et ma olen nõus nendega, kes ütlevad, et ka see üks valimisperiood kindlasti on selleks liiga lühike aeg. Et see püsivam ühte sulamine võtab ikkagi oluliselt rohkem aega. Aga kui vaadata nüüd vallaarengu seisukohalt ja neid investeeringunumbreid, mida me siis esimese 4 aasta jooksul oleme saanud, siis võib rahule jääda, et see, mis me ühinemislepingusse kirjutasime, see sai ära tehtud ja tegelikuses nii mõndagi peale veel. Et selle koha pealt võib ka Audru elanik olla rahul, et asjad on korras ja asjad on arendatud. No see, mis on tehtud, seda näeb tõepoolest iga inimene oma silmaga. Aga milline tundub praegu tuleviku perspektiiv, eriti kui arvestada, et ennustatakse rahalises mõttes kehvemaid aegu? Jah, see tulevik nüüd täna nii helge ei tundu, et kui vaadata tänase arengukava ja eelarvestrateegia sisse, siis järgnevatel aastatel meie investeeringute numbrid kõiguvad 300 000-st 600 000-ni aasta kohta, mis on tegelikult väga väikesed summad arvestades seda, et kui palju oleks tegelikult vajalik panustada juba osavalla teedesse. Et see pärast me oleme ka siis kutsunud kokku osavaldade töögrupi, kus on ühiselt arutatud, mida muuta siis uuel valimisperioodil arvestades juba neid kogemusi, mis me võtame tänasest kaasa, et mida muuta paremaks, kuidas suurendada osavaldade ja osavalla kogude otsustusõigust ja kuidas jätkusuutlikult arendada siis osavaldasid. Et selle esimeseks eeltingimuseks saab olla ikkagi see, et igal osavallal on kokku lepitud oma kindel investeeringute eelarve igaks aastaks ja vastavalt siis eelarvestrateegias on see 5-aastane periood, kus on ette teada kindel number, mis sel ja järgneval 4 aastal saab osavallas ära teha ja iga aasta objektide loetelu paneb kokku siis koha pealt valitud poliitikute kogu, ehk siis osavalla kogu. Mida tuumiklinn sellest arvab? Tuumiklinnale me ei ole veel seda ideed presenteerinud, et kõigepealt me tahame läbi rääkida ametnikega ja siis poliitikutega, et see arutelu on meil veel sel suvel ees. Mis on see plaan, mida tahaks järgmise 4 aasta jooksul ära teha, kuigi me tõesti ei tea, kas selleks ka raha eraldatakse? No kõigepealt, kui tagasi vaadata sellele veel Audru valla ajale, siis enne ühinemist ma peaks ütlema, et me tegime valla üsnagi valmis. Et meie koolid, lasteaiad, kõik meie hooned on tegelikult remonditud, on väga heas korras,
paremas korras kindlasti isegi kui keskuslinnas, kus on veel palju, palju tegemist. Aga nüüd oleks järgnevatel aastatel vaja just panustada teedesse. See on asi, mida inimesed kõige lähemalt tunnevad, mida inimesed ootavad. Teine kindlasti on valgustus, kergiliiklusteed, mis tänasel päeval on inimeste liikumistel hästi oluline asi, mida samuti väga oodatakse. Aga üks minu suur selline isiklik nii-öelda südameobjekt või mida ma tahaksin kindlasti audrukate jaoks ära teha, on muuta siis seda Audru mõisasüdant ja valmis ehitada Audru keskväljaku, mida täna me oleme just projekteerimas ja see on üks suuri ettevõtmisi. Et see, kas kõik need plaanid tulevikus ka realiseeruvad, see sõltub ikkagi üksjagu ja ainult sellest, et kuidas me suudame kokku leppida keskuslinna poliitikutega eelarve jagamise osas, et piisavalt vahendid tuleks ka osavaldade arenguks. Kui see jätkub selle tänase eelarve strateegia numbrite järgi, siis kindlasti me neid asju, mida ka elanikud meilt ootavad, teha ei suuda. Edu valimistel! Aitäh!